Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin thawngṭha Christmas thawngṭha kan i hrawm ṭhan hna lai i caan saupi thawngṭha lei ah kan i hrawm khawh ti lo hnuah atu Christmas Jesuh Khrih chuahthla kan hung phan i thawngṭha bia kan i hrawm ṭhan hna lai i kan i ruah dingmi hi kan chim lengmang mi kan theih lengmang mi Jesuh Khrih chuahkehnak kong he pehtlai in Luke dal hnihnak vancungmi hna hlan saknak te khan ka van rel lai i caang 13nak ka rel lai. Cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar thlua kan chuah piak ṭhan seh. Remnak bawi ti si lai i remnak bawi le pakhatnak ah remnak bawi kan timi hi Jesuh Khrih a chuah vawlei ah a rat chan le a hong chuah chan hi ai rem ti lomi karlak ah remnak sertu dingah Pathian nih vawlei ser hlan in a rak tinhmi, a rak thimmi, a rak khaukhihmi Khrih cu remnak bawi a sinak kha vawlei a takin lang dingin Pathian nih ai tinhmi caan a hong phak tikah Mary nungak thiang hmangin a hong chuahnak kha a si. Asiahcun remnak bawi ti kha kan tlangtar a si caah zeitindah remnak bawi kan timi cu rem timi te kha remnak timi te kha pakhatnak ah zei a si tiah van chim ta ka duh i i rem kan timi hi zei bantuk minung le zei bantuk minung dah ai rem, zeitindah Pathian le ahodah ai rem ti kha remnak bawi si caah remnak timi umzia a kal umning te kha van langhter ta ka duh i pakhatnak ah Pathian le minung karlak ah i rem kho ding cun zeidah a hau tiah cun Pathian lungput, Pathian hmuhning, Pathian ruahning, Pathian zia kan timi kha minung nih kan neih ve lawng ah khan Pathian le minung hi ai rem kho ding kan si. Le ai rem lo kan timi cu remnak fiang ding cun ai rem lomi kong tlawmpal ka chim lai i cuti si ahcun remnak hi ai ralkahmi biafang cu rem lonak huatnak si. Cuti si ahcun Pathian le minung a va si ah, minung le minung kan si ah zei tikah zei bantuk minung hi ai rem tawn, zei bantuk dah ai rem tawn lo tiah cun hmuhning ai khat lomi, ruahning ai khat lomi, pomning ai khat lomi, zia ai khat lomi hi i rem khawh a si lo. Minung zong hi mizei le mizei dah ai rem tiah cun hmuhning ai khatmi hi an i rem. Zia ai khatmi hi i rem si. Le zia ai khat lomi le hmuhning ai khat lomi le lungput ai khat lomi kha i rem khawh si lo. A ṭha kan timi kha a ṭha ka timi kha a ṭha a ti ve mi pa he bia el ding um lo. A chia ka timi kha a chia a ti ve mi pa he khan i rem lonak ding lam a um lo. Le a sual ka timi a sual a ti ve mi, a ṭha ka timi a ṭha a ti ve mi minung he khan i rem lonak ding lam um lo le nihin ni ah kan ram zong buainak a ton cuahmah tikah mi zeidah cozah ral si tiah cun mi zei le mi zei karlak ah dah huatnak ral cu a um tiah cun cozah nih a ṭha a timi a ṭha a rak ti lomi kha cozah nih cozah dohtu tiah an ti hna i ral an ti hna i tapung tiah an ti hna. Atu ka chim bantuk khan cozah nih a ṭha timi kha mipi nih a ṭha lo kan ti. Cozah nih a sual an timi kha mipi nih a sual lo kan ti. Kan lungput le kan hmuhning le kan ziaza ai khah ti lo ahcun cucu ral a kan sertu si. Kan innpa chakthlang ah siseh, kan Khrihfabu siseh, zei bantuk society hmanh ah mi zei le mi zei dah bia ai el tawn le mi zei le mi zei dah ai rem tawn lo tiah cun a ṭha kan timi ai khat lomi, a chia kan timi ai khat lomi, duh ning ai khat lomi, pom ning ai khat lomi, hmuh ning ai khat lomi paohpaoh kha ral zoh in i zoh si. Le cuti a si ahcun Pathian nih minung a ser tikah hin kan zoh hmasa lai i Pathian nih minung a ser tikah hin zeitindah a rak ser kha minung le Pathian cu zeitik ah dah an rak i rem i zeitik ah dah ral ah an can? Zeiruangah dah Jesuh Khrih cu remnak ser ding cun remnak bawi cu remnak ser ding cun zeiruangah dah vawlei ah cun a rat a herh tiah cun pakhatnak Pathian nih a ṭha a timi a ṭha a ti ve tu Pathian nih a chia a timi paoh a chia a ti ve tu Pathian hmuhning bak in a hmu ve tu lungput ah ziaza ah hmuhning ah a zeizong vialte ah sining ah Pathian he ai khat bak mi cu Jesuh Khrih kha si. Ka lai i Pathian he sining ai khat bak Pathian nih a ṭha a timi a ṭha a ti ve i a chia timi a chia a ti ve i lungput ah sining ah zeizong vialte ah Pathian he sining ai khat bak mi cu vulei ser hlan in Vancungmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat vemi lakah van ah a rak ummi Jesuh cu Pathian he ai remmi an si. Cu Pathian nih a chia a timi a ṭha a rak ti, thihnak a timi nunnak a rak ti. Pathian lungput le sining vialte a rak dohtu cu van ah Lucifer kha si. Cucu van in vawlei ah an van thlak. Le atu ka chim bantukin cu Jesuh Khrih cu Pathian he ai rem bakmi an si caah zeitindah Pathian nih mi hmasa bik Adam a ser tikah Evi le Adam a ser hna tikah Pathian nih Eden dum ah a chiah hna i Zeiruangah dah minung cu a rak ser tiah cun vancung pennak kha vulei ah hmuh khawh, tong khawh in vancung lawng ah a si lo, vulei bak ah hin Pathian sunparnak, Pathian lianhngannak, Pathian sining, Pathian pennak kha vulei bak ah hmuh khawh tong khawh in dirh i vulei hi Pathian sunparnak nih tuam i vulei hi Pathian sunparnak in khat ding kha Pathian nih Eden dum a rak serchan si. Le cu tikah cu vialte sermi chungah nawl nei dingin vancung pennak bantukin vulei kha pen dingin uk dingin sermi thil vialte cungah nawl nei dingin Pathian nih a rak thim, a rak ser hmasami cu Adam a si i cu Evi le Adam cu Pathian dum chungah Pathian nih khan a chiah hna. Le cuti a si ahcun van in Pathian a rak dohkalhtu van ah um hmunhma a nei ti lo i van le vawlei karlak an van thlakmi Lucifer nih Satan nih rul taksa i lak in Evi le Adam a hlen hna hlan ah khan minung nih Pathian nawlbia an buar hlan, minung sual i an tluk hlan ah khan minung le Pathian kha an rak i rem. Tu ka chimi te kha. Cuti a si ahcun zei ruangah dah an rak i rem? Zei ruangah dah Evi le Adam kha sual i an tluk hlan ah hin Pathian he hin an rak i rem tiah cun Pathian he zungzal i ai remmi Fapa Jesuh Khrih kha Pathian nih amah muisam keng in a sermi Evi le Adam chungah khan thlarau in a nung i zanlei ah zanlei ni nem ah Pathian nih hawikomhnak a neih hna i an chungah a nun tikah Pathian nih a ṭha a timi a ṭha a hmu ve tu Pathian nih a chia timi kha a chia bak i a ruat ve tu thihnak a timi kha thihnak in a hmu i nunnak thing a timi kha nunnak bak i a rak hmu ve tu Pathian he lungput ai khatmi ziaza ai khatmi sining ai khat bakmi Jesuh kha Evi le Adam chungah a nun tikah cucu nun dang an rak nei lo i thlarau lei in an nunnak cu an chung i a nungmi Fapa Jesuh Khrih a min ah remnak bawi a rak simi kha Evi le Adam chungah an nun tikah Pathian nih ei lo ding a timi cu ei lo ding in an hmuh. Thihnak thing a timi cu thihnak in an hmuh i Pathian nih a chia timi cu a chia in an hmuh ve i a ṭha a timi cu a ṭha in an hmuh ve tikah Eden dum sual tluk hlan minung zia kha minung lungput kha minung sining kha Khrih sining he ai khat bak mi an si caah sual tluk hlan minung nunzia le Pathian kha an rak i rem. Cu an rak i remnak zong cu an chung i a ummi remnak bawi kan timi kha Evi le Adam chungah a nun lawng si loin minung nih kan neihmi hngalhnak panga kan timi five sense tiah Mirang an timi hi Kawl holh in ayung nga pa kan ti i mit in hmuh khawhnak, hna in theihnak, a rim kan theihnak te hna, a thaw kan theihnak le kan taksa in kan feel khawhnak ṭhihṭhih hmuh ayung ti an timi te hna hi khi vialte khi an chung i a nungmi atu ka chimmi an chung i a nungmi Jesuh Khrih nih khan a rak uk hna tikah Pathian nih thihnak thing cu thihnak in an hmuh ve. Nunnak thing cu nunnak in an hmuh ve. Pathian nih a chia timi cu a chia in an hmuh i a ṭha timi kha a ṭha bakin an hmuh ve caah lungput dang an nei lo. Ruahnak dang an nei lo. Nun dang an rak nei lo. Cu an thlarau caah nunnak hrampi a simi Jesuh Khrih a hmelchunhnak ah nunnak thing ah a chiahpiakmi hna cu Jesuh Khrih cu a sermi minung le Pathian karlak i kan rak i remnak cu cu Jesuh Khrih cu a si. Pathian mi thangah si ko seh. Kha mah cu bakin van ah Pathian he a rak i rem ti lomi Pathian nih a ṭha a timi a chia ti a rak doh kal i a chia timi a ṭha ti a rak ti i Pathian pennak chungah vancung pennak chungah nawl ngai tein Pathian uknak pennak chungah um duh loin Pathian a rak doh i Vancungmi hna nih ka bel vancungmi le a party hna nih sorry Mikhael vancungmi le a party hna nih an doh i Pathian pennak a doh i Pathian a doh i Pathian pennak chungah um kho ti lomi vawlei ah an van thlakmi Satan cu Pathian ral tiah kan timi cu a si. Le ah Nikum ṭhal ah khan Laitlang thawngṭha chim ka kal i cu ahcun ah Mizoram lei in kal i Zanak tlang lei ka hung lut i Lungler in Congthia lei ah kan kal i motor in ka thlai i kan driver pa motor kan mongh piaktu pa nih khan a saya pa Bungkhuan kan kal i a timi cu crusade na tuah lio ah ka dam lo ca ṭha tein bia ka ngai manh lo le bia pakhat te kan hal ta la ti le zeidah ka theihmi phun hna cu ka hal ko ca ka ti le a ka halmi te cu Pathian nih hin ti sual vialte lakah hin zei sual hi dah a ngan bik ti a ruah hnga? Pathian nih sual bik i a ruahmi sualnak khi zei sualnak dah si hnga tiah a ka hal. Le cu bantuk biahalnak cu ka ton balmi zong si lo i ka ruah ngaimi zong ka si lem lo le a van ka hal i cu ahcun ka van leh hlan i a van ka hal lio ah khin zei ka ti lai ka nunnak ah a hong langmi cu Pathian nih hin sual kan tuahmi vialte lakah hin zei sual khi dah sual ngan bik ah a ruah hnga timi Kawl holh kan chim ahcun zei sual khi dah a hmuh a ngan bik ah a ruah hnga i a hmuh ngan bik ah a lak hnga timi biahalnak te ka van leh hlan ah khan ka nunnak ah a hong langmi cu kan Kawlram sining kha cu a biahalnak van fianternak dingah cun kan Kawlram sining kha ka hong i fiang. Le atu ah hin kan ram a buai caah hin. Atu kan Kawlram cozah nih hin sual a ti bik mi cu ahodah an si tiah cun an nawlngeihnak, an pennak, anmah nih nawlbia an chuahmi, an nawlngeihnak, an pennak, an uknak tangah dai tein um duh lo hi anmah nih an pennak a doh i anmah a doh i an khuakhan lairel a dohtu hna paoh khi cozah nih hin sual bik an chiah hna ti kha kan ah a hung lang. Le a lawm zong ai lawm ngai. Le kan fian khawhnak hnga ding caah nihin ah hin atu kan ram hna hi cozah ngai ngai um lomi karlak dede ah hin ke ka ke karmi kan si tikah atu zong ah hin cozah nih hin firnak in maw mithat lainawngnak in maw kha a ngaingai te tiah cun mithat lainawng te hna zong cu cozah nawlbia a ngan taktak mi a buartu an si ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Kawlram cozah nih hin mithat lainawngnak in sual deuh ah a hmuhmi hna cu ahodah an si tiah cun hriam ai tlaih i CDF PDF kan timi hna an uknak duh loin a dohtu hna kha sual bik ah an chiah i mithat lainawng cu tahchunhnak ah mithat lainawng kha teran an pe theng lai lo nain kha an an uknak a van dohkaltu hna bak PDF CDF kan timi hna mipi ralkap paohpaoh cu mipi ralkap an si tian theih ahcun an bul an thah colh khawh ko hna. Cucu zei ruangah cucu atu ka chimmi kha si. Uknak le pennak in kan chim a si ahcun uktu le pentu caah hin aho sual tuahmi cu dah a ngan bik i mi zei bantuk sual khi dah uktu le pentu le cozah nih hin a ngan sual ngan bik ah an ruah tiah cun an pennak le a pentu anmah a dohtu hna paoh kha sual vialte lakah sual ngan bik an ral ngan bik cu an si. Cu ve bantukin Pathian nih hin sual vialte lakah sual ngan bik ah a ruahmi cu van ah a pennak a do i van ah a uknak a do i van ah a khuakhannak a do i Pathian lairelnak a rak dohkalhtu Lucifer cu Vancung raldohnak ah sung i vawlei ah an van thlak i van le vulei karlak ah vulei Pathian khuazing a si ve caah cu a pennak cu van le vulei karlak a um ve. Le Evi le Adam cu Eden dum ah Pathian dum ah Pathian nih a chiah hna. Sihmanhsehlaw tu ka chim bantukin Pathian nih thihnak a timi kha nunnak hi a hmumi, Pathian nih a ṭha a timi kha a ṭhalo na rak ruattu nih khan Satan nih cun rul taksa i lak in Evi cu a hlen tikah rulpi a rat hlan paohpaoh ah hin Evi nih hin Pathian nih thihnak hmelchunhnak ca a chiahmi thihnak thingkung kan timi kha Evi nih hin a hmuh lengmang ko. A rak ei lo kha thih a ṭih ca zongah a si lo i ai sum ca zongah a si lo. Zei ruangah dah Evi le Adam nih khan rulpi nih a tukforh hna hlan, rulpi nih a hlem hna hlan ah khan kha thingkung kha an hmuh lengmang ko nain zei ruangah dah an rak ei lo tiah cun thi an va ṭih ca zongah a si lo, an duh tuk an i sum ca zongah a si lo, an mit, an lungthin, an sining kha Pathian nih a ṭha a timi a ṭha i ruat i Pathian nih thihnak a timi cu thihnak hi a rak ruattu remnak bawi a simi Jesuh kha an chungah an um i cumi cun an taksa sining vialte a uk dih tikah Pathian nih ei lo ding a timi cu ei lo ding in an hmuh ko. Thihnak a timi cu thihnak in an hmuh ko caah an ei lo kha an i sum caah si loin an lungput cu Khrih lungput a si caah ei duhnak lungthin hrimhrim an rak ngei lo i an lungput le an ziaza le an nuncan zongah Pathian he khin an rak i rem ee ti Pathian min thang si ko seh. Sihmanhsehlaw tu ka chim bangin van ah Pathian a rak dohkalhtu, Pathian nih thihnak a timi nunnak ah a hmutu, Pathian nih nunnak a timi thihnak ah a hmutu, Pathian nih a chia timi a ṭha a ruattu, a ṭha a timi a chia ti a rak titu, Pathian a rak dohkalhtu nih a fimzirnak in rul nih Evi a hlen tikah rul lungput cu Evi ah a lut i remnak bawi a simi Khrih nih a rak uk lio ah Evi le Adam taksa lungput sining vialte le Pathian kha an rak i rem lio ah rul nih a van hlen bakin van ah Pathian bantuk sining lungthin a neitu kha cu lungput cu Evi lungput chungah Satan nih thlaici a van tuh tikah Evi nih zei a ti ve cang? Pathian bantuk si cu zeitluk in dah a nuamh lai tiah a ruah i rul lungput a van nei bakin ei ding i a ruah bal lomi kha mithlang a si zong a hmuh bal lomi kha rul lungput in rul mit in a van zoh bak tikah cun Pathian bantuk si cu zeitluk in dah a nuamh lai tiah van ah Pathian uknak tangah um duh loin Pathian bantuk si a duhtu lungput cu Evi lungput ah a hung cang ai. Cu le cangka te cun Evi nih thingthei cu mithlang ngai a si kha a van hmuh tikah ti mithlang ngai a si kha a hmuh tikah thingthei cu a ban i a lak i ei e. Mah cu bak cun remnak bawi a simi Jesuh Khrih thlarau Pathian he lungput sining ziaza ai khat bakmi cu minung chungah a nungmi kha Evi le Adam nih thei an van ei ri bakin an van ei ri bakin Pathian thlarau le minung thlarau cu ai ṭhen tikah an chungah remnak bawi a simi kha an chungah a um ti lo tikah minung thlarau le remnak bawi a simi van le vulei karlak a remtertu remnak bawi Khrih thlarau kha minung thlarau he an van i ṭhen bak cun Pathian ral a simi van in an van thlak cangmi Pathian ral a simi tu kha minung chungah a van luh bakin minung le a sermi minung le a sermi minung le a sertu Pathian cu ral ah an cang ee. Hi Evi le Adam sualnak nih hin thil tampi a sualmi cu minung le Pathian karlak kan i rem lonak lawng si ti loin sermi thil vialte le Pathian karlak tiang vawlei le Pathian karlak tiang minung le minung karlak tiang sermi le sermi karlak tiang a rem lonak Thlaici cu Adam bak in Adam i hrin a si cangmi mi vialte nih Pathian ral kan sinak a pakhatnak ah Pathian a ral kan sinak hi Pathian duh lomi kan va tuah i lai kan nawn caah a si lo. Pathian duh lomi kan va tuah i milem kan va biak ca zongah a si rih lo. Pathian duh lomi nulepa sualnak kan va tuah ca zongah a si rih lo. Sualnak kan va tuah caah khin Pathian ral kan si si loin Adam bak in Pathian ral kan si cang caah Adam cu Pathian ral ah ai can caah Adam in hring cangmi vialte cu pakhatnak ah zeidah kan si tiah cun sinak ah Adam in hrinnak in kan neihmi sinak ah Pathian he ral kan si. Le kan thihpi dingmi hi sualnak kan tuahmi si lo. Thlarau lei thihnak a kan phaktertu, Pathian he ral ah a kan cantertu, Pathian he a kan ṭhentu sual hi tuahnak sual si loin sinak sual hi a si. Tahchunhnak ah Kawlram ah hin Kawlram atu Kawlram chungah hin miṭha tampi an um, mifim tampi an um, mithiam tampi an um. Sihmanhsehlaw Kawlram mi kan si. Kawlram mi kan si caah kan ram a ṭhat lo caah kan uktu a ṭhat lo caah cu kan uktu a ṭhat lo caah Kawlram mi hna caah dantatnak ramdang mi ramdang nih an van tuahmi nih khin misual lawng a huap hna lo. Kawlram i miding miṭha vialte zong kha a huap chih dih hna. Ka van chim duhmi cu tahchunhnak atu zong ah hin ramdang tlawn khawhnak visa ti bantuk zong he tiah kan ram a ṭhat lo ca an phih tikah kan ram chungah visa pek ai tlakmi zeisawm a tuah lomi ti chuak an um ko. Kan ram a ṭhat lo kanmah zong visa an rak kan pek lengmang zong kan um ko. Sihmanhsehlaw keimah ka va sual ruang a si lo zongah kan ram Kawlram ah ka um ve caah ramdang nih Kawlram dantatnak caah Kawlram cu visa pek lo ding kan ram ah luhter lo ding tiah an chuahmi nih khan sualnak a va tuahmi lawng kha a huap lo cu a ram chungmi dihlak kha a huap. Hitin kan chim ta lai. Egypt ram ah Israel mi hna kum 400 sal an tang. Le kum 400 sal an tan tikah an hong karh thluahmah i Pathian nih Abraham sinah bia a kamh bantuk in kum 400 tlin lai ah kum 400 ahcun kan khamh te hna lai tiah Pathian nih bia a kamh bantuk in Israel mi cu an hong karh thluahmah tikah Joseph a hngal lomi siangpahrang kha siangpahrang a hong ṭuan tikah Joseph kong a hngal lomi siangpahrang kha minung kha siangpahrang i a hong kai tikah a timi cu Israel mi hna million kar tuk caah hitin hi an karh ahcun kan ram chungah an tam tuk lai i ral nih nan kan doh hna ai kun. Kan ral lei ah an i kawp lai i kanmah hi an kan doh ahcun kan ca ṭihnung an si tiah siangpahrang nih cun nawlbia a chuah i cu a chuahmi nawlbia cu zeidah a si tiah cun Israel mi pa paohpaoh Hebru mi pa paohpaoh cu an chuah bakin pa paohpaoh cu nan thah hna lai ti si. Kha cuti a si ahcun Moses a hong chuak hi. Moses a hong chuah khan Moses nih lai a nawng rih lo. Moses nih nupa sualnak a tuah rih lo. Moses nih Izipt siangpahrang le uktu zong a doh lo i zei nawl hmanh zong a buar lo i asinain zoh Moses kha a chuah bakin Moses cu a thi ding si ko. Thihnak nih a uk colh ko. Cuti ahcun, cuti a si ahcun Moses nih ai thihpi dingmi cu zeidah si ti cun a tuah sual mi a si lo. Moses nih ai thihpi dingmi cu Israel mi pa a sinak kha si. Hebrew mi pa a sinak bak kha ai thihpi dingmi cu si. Cu bantukin Pathian ral kan sinak he Pathian duh lomi nupa sualnak kan va tuah ruangah maw milam kan va biak ruangah maw si hmasa loin kan i thihpi dingmi sinak cu Pathian ral a kan sitertu cu Adam in sual i hrin kan sinak sinak sual kha a si. Cuti a si ahcun atu ka chim bantuk hin a min ah Jesuh cu remnak bawi nan ti lai a ti caah cuti a si ahcun Adam hrin kan sinak in Pathian he ral ah a kan cantertu cu Pathian he ral ah a kan cantertu bak cu minung le Pathian karlak ah remnak ser dingin vulei ser hlan tein Pathian nih anih cu remnak bawi si dingah a rak thim i chiti a rak thui a rak khau khih cangmi cu nihin ni ah chuahcam kan kan lawmh dingmi Jesuh Khrih hi vawlei ser hlan tein remnak bawi cu a si. Thiam min thangṭhat siseh. Kha Lukdal nih caang ret ka van rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um kha. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu a ti. Annih cu an thin a phang tuk hringhran kha. Pathian ral a si cangmi vulei muihnak nih a tuammi vulei ah khan remnak bawi a simi a chuah lainak an chim caan ah vulei cu Pathian ceunak nih a ceuh a ti. Cucaah Isaiah nih a rak chimmi ceunak nih a uk cangmi hna ram ah khan sorry muihnak nih a tuammi muihnak nih a ukmi hna ram ah khan ceunak cu a hung lai a phan lai tiah a rak chim cang bang. Cu tikah tuukhal mi hna an umnak ah an tuurun an zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um he. Hi tuukhal hna hi Baibal hrilhfiah tampi nih an ṭialmi cu tuu sawsawh a khalmi an si lo ti si. Annih tuukhal pawl hi zei bantuk tuukhal dah an si tiah cun ti. Biakam hlun ah mi nih sualnak a tuah i nawlbia a buar tikah Pathian ral ah a can caah cu a tuahnak sual in Pathian he an i rem khawhnak hnga ding caah tuu cu an sual thlahnak raithawinak caah pek a hau tawnmi si. Le cu tu cu kan theih bantukin dotla a si lai i hma a pu lomi a si lai i kha tlangbawi nih ṭha te an zoh hnu ah a thiang tiah dotla tiah cohlanmi lawng kha raithawinak Pathian i remnak ding caah hmanmi raithawinak tu kha si ti si. Le hi tu pawl an zoh i ṭha te a ṭial bak lomi te pawl kha Remdaihnak ni ah an hman lai caah raithawinak cu an hman lai caah khakha tudang nak zong na man an fahter i biakinn ah thawinak ding caah biakinn tual ah an zuar tawn hna i cucu tlangbawi hna nih dotla an timi kha mirum nih tampi an zuat ve i cu hna cu tu kha an khalhter tawn hna ti si. Le Jesuh chuah lai bak ah hin cu tuukhal hna an velchum ah cun Pathian ceunak cu a hung i langh tikah Bawipa vancungmi cu an sinah a rung a lang i ti Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu annih cu an thin a phang tuk hringhran. Biakam hlun chan ah siseh minung hi Pathian he ral an si cang caah Pathian vancungmi an hmuh ahcun Pathian dantatnak kan cungah a tlung tiah an ruah caah vancungmi va hmuh le Pathian va hmuh kha thihnak bal ah an ruah tikah tukhal hna zong nih vancungmi nih an hmuh tikah khan an velchum le nika ceu si lo thlapa ceu si lo an hmuh bal lomi Pathian ceunak nih a van tuam tikah ṭihnak in an khat tikah an thin a phang ngai ti. Sihmanhsehlaw kha annih caan thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, nan thin phang hlah u. Pathian min thang si ko seh. Nan thin phang hlah u ti cu zei? Nanmah thah awkah kan ra lo. Nanmah he ral ser awkah kan ra lo. Nanmah he Raldohnak ser awkah kan ra lo, nanmah dantat awkah kan ra hrimhrim lo. Nihin ni ah nan sinah kan hung langhnak cu Adam ah sual ruangin ai rem ti lomi minung le ai rem ti lomi vulei le Pathian karlak ah nanmah ca thawngṭha chim awkah zei thawngṭha remnak thawngṭha remnak bawi a chuak tiah cu thawngṭha ken awkah cun pei nan sin i kan hung langh cu a si cu. Pathian nih a si ko seh. Zeicahtiah nan sin i kan ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Ral ser dingah kan ra lo. Remlonak chuahtertu dingah kan ra lo. Thinphannak phaktertu dingah kan ra lo. Nan sin i kan ratnak cu thawngṭha tu si cu. Zei thawngṭha? Cu thawngṭha nih cun a ti. Mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Pathian thang si ko seh. Thawngṭha paohpaoh cu kan theih ahcun thawngṭha nih a phurh colhmi, thawngṭha he ṭhen awk a ṭha bak lomi, thawngṭha nih a van phurh colhmi cu zeidah si tiah cun lunglawmhnak si. Le cucaah thawngṭha ka ngai e kan ti lengmang i thawngṭha cu kan theih ko cu teh kan ti lengmang ṭung i lawmhnak na neih taktak lo ahcun thawngṭha nih an pha rih lo. Thawngṭha taktak na hngal rih lo. Thawngṭha taktak kha na thlarau nun nih a tep rih lo tinak si. Kan fiang khawhnak hnga ding caah Joshua van cu kan Laimi chungin vuleipi theih in kan tha kan chuahtu pakhat a si ve i an i thongh lai zongah kan ṭi kan thin a phang cio te se ti kan duh cio minung sinak ngaingai le bang cun ah sung te ko lai lo maw kan ti cio. Sihmanhsehlaw Joshua van nih a tei ti kan van theih bak cun ahodah ngaihchia bal? A tei ti kan van theih bak nih khan cuni a van chuahpi bak mi cu i lawm ti hau lo cu. Cucu a tei ti kan van theihmi thawng nih cun thawngchia si loin thawngṭha a si ve caah a theitu paoh kha i lawm law ti hau lo, kan theih bak in kan i lawm colh. Le cucaah atu ah a chuahcam kan lawmh lengmang mi Jesuh hi a min ah remnak bawi a si caah amah a zumi a cohlangmi paohpaoh cu zei thawngṭha phur awk ah dah a rat? Pathian he nan i rem cang. Hallelujah! Pathian ral nan si ti lo. Pathian he an huattertu hna, an raltertu hna karlak in Pathian he aan remtertu hna ding remnak bawi a chuak ti chim awkah pei nan sinah thawngṭha chim awkah cun pei kan rat cu. Pathian min thangṭhat siseh. Cu nan ca i thawngṭha he kan rat cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Thimi thang si ko seh. Tuzan hrimhrim ah hin zeiti Pathian ral nan sinak in, sual man a thi ding nan sinak in, thlarau lei ah mithi nan sinak in, aan khamhtu hna remlonak lakin Pathian he aan remtertu hna ding caah Pathian nih vawlei ser hlan tein nan khamhtu dingah a thimmi kha David khua nan khamhtu kha a chuak cang. Khamh timi cu sining kel ah siter ṭhan, dirhmun kel ah chiah ṭhan a si ti kha thawngṭha ka chimnak ka chim tam ngai cang. Greek holh in soteria an ti, Mirang nih salvation an ti i khamh ti cu tahchunhnak ah arte kha a ti a tlai ka khamh kan ti ahcun arte hi ti a tlak hlan ah hin leng ah a um. Ti a tlai kan chuah lo ahcun a thi ding si. Arte ti a tlai ka khamh kan ti ahcun thi dingmi a sinak dirhmun khan kan lak i ti a rak tlak hlan i a umnak kel ah khan kan chiah i a sining kel ah khan kan chiah ṭhan i cucu khamh kan timi cu a si. Cuti a si ahcun tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang ti sullam cu zei? Minung kha thei an ei hlanah, Pathian nawlbia an buar hlanah, Pathian he a rak i remmi Adam zong cu Pathian fa ti a rak kawhmi a si bantukin Evi le Adam chungah remnak bawi cu an chungah a nun bantukin tuzan i nan sin i nan sin i ka hong phaknak cu Pathian Minung sual an tluk hlan i nan dirhmun kel, Pathian fa nan rak sinak, Pathian he nan rak i remnak, Pathian dum chung paradis i nan rak umnak hmun ah khan an kirpi ṭhan tu hna ding, aan chia ṭhan tu hna ding, sual nan tluk hlan nan sinak kel ah aan chiatu hna dingah Pathian nih bia a rak in kamhmi hna nan khamhtu cu a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Khrih ti cu Greek holh a si. Hebrew holh in Messiah ti si. Asile Messiah ti le Khrih ti cu zei? Pathian thimmi, Pathian chiti thuhmi ti si. Cu ti a si ahcun Jesuh cu mi zei dah si? Pathian nih kan sining kel ah a kan chia ṭhan i amah he a kan remtertu dingah vulei ser hlan tein Pathian nih a rak thim i chiti a rak thuhmi kha pek ding i bia kan kamhmi kha a caan a phak cang caah tuzan hrimhrim ah hin nan sinah a chuak cang. Amah cu remnak bawi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thawngṭha a zum i a cohlangtu paoh cu Pathian he an i rem lai i zungzal nunnak kha an co lai e. Hleihnihnak, cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia pakhat te kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, ti an ti. Cuka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi vancungmi sinah khan an rung lang i cuka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang. Amah lawnglawng hi biak tlak, sunparnak pek tlak, upatnak pek tlak cu a si tiah a chun a zan ti um loin sual voikhat man a tuah bal lomi rel cawk lo vancungmi hna nih van ah an thangṭhatmi remnak bawi cu vulei ah Pathian bia tlintertu dingin Pathian nih ai tinhciami tlintertu dingin nangmah le keimah karlak ah minung le Pathian karlak ah remnak ser dingin Mary nau inn van i hlan in a chuah zan ah hin van i a thangṭhattu rel cawk lo vancungmi hna zong cu ralkap bu hna man kha vancungmi hna sinah an hung i lang i hla an hung sakmi cu a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Hla an sa. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak cu um ko seh tiah an ti. Pathian min thangṭhat siseh. A sannak bik van ah khin Pathian nih sunparnak co seh law Pathian sunparnak cu khat seh law a dawtmi hna an umnak vawlei ah hin remnak hi zungzal in zungzal um ko cang seh an ti. Hallelujah. Cucaah Pathian ral a kan sitertu, Pathian he a kan ṭhentertu Adam i kan sinak kha a taksa pakin a phur i tukhal hna nih an tu an kal tak i Zeiruang ah dah cu vancungmi hna cu tuukhal hna sinah cun an i lang i tuukhal hna nih an tuu cu an kal tak tiah cun sual a tuahmi hna nih Pathian he mirem khawhnak hnga ding caah raithawinak i an hman tawnmi tuu kha a herh ti lai lo tinak si. Kha tuu raithawinak kha a herh ti lai lo caah tuu aiawh in amah bak cu remnak palai a si cang lai caah Adam i kan sinak vialte cu a taksa bakin phur in vailam ah a thihpi hnu ah a nakin a luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte hor a ha bangin a ranter i Pa lungthin i kan tuan hin Adam i kan sinak vialte cu vailam ah a thihpi hnu ah Jesuh Khrih nun cu a kan hrom i a tho ṭhan nun a kan hrom i miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah Adam i ka sinak vialte a thihpi i Jesuh Khrih ah Pathian he kan i rem cang tiah cu remnak thawngṭha a thei i a zum i a cohlangmi paoh cu nihin ni ah Pathian he zungzal ca kan i rem cang ti Pathian min thangṭhat siseh. Cu ca remnak bawi kha van ah si loin zumtu na chungah ka chungah a van nun nakin Pathian he zungzal ca kan i rem lawng si loin na mit Na hna, na ka, na taksa nih na lungput, na ziaza kha Jesuh nih van kai kho dingin Pathian a kan remter lawng si loin nifatin kan nunzia le Pathian ai rem khawh nakhnga, kan nunzia le thawngṭha ai rem khawh nakhnga, remnak Bawi Jesuh cu na chungah ka chungah a chuah lawng si lo, kan chungah a nun lawng si lo, cumi na taksa ka taksa kha a kan uk ahcun kan siangpahrang a si lai i cu tikah vawlei ah duhning hmuhning ai khat lo tukmi zong kha kan lungput cu Khrih nih a rak liammi lungput, kan hmuhning cu Khrih nih a rak hmuhning, kan ziaza cu Khrih ziaza kha a si ahcun remnak bawi a sinak hi van kan kainak ding ca lawng ah si loin vawlei kan nun chung hrimhrim ah Pathian he kan i rem i thawngṭha bia he kan i rem i midang he zong kan i rem khawhnak ding ahcun nihin ah chuah cang kan lawmh tawnmi Jesuh hi na chungah ka chungah a chuah lawng si loin cu kan chung i a nungmi remnak bawi nih cun kan taksa kan sining vialte kan uk seh law vawlei ah hin remnak a leng ko lai e ti kha thawngṭha kan i hrawm kho seh law kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Van le vawlei karlak ah remnak ser dingin van sunparnak kaltak in vawlei ah a ra i a nunnak tiang a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le ral kan sinak in thlarau lei ah thimi kan sinak in thlarau nunnak kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah le fai cohlan ṭhan kan si khawhnak hnga neihchun Fapa uilang a kan pe siangtu dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngṭha ruangah Pathian he kan i rem cangnak thawngṭha kan hngalhter i kan chungah Pathian fa sinah a kan hmelchunh i nifatin kan nunnak ah remnak kan ser khawhnak hnga kan ṭhawntertu a kan bawmtu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawm i fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.